Gqwirhandini elingumthakathi, kunje nje ntondini kungenxa yakho. Ingavani nje inzala kadabawo kungenxa yobuxoki bakho. Ulizothe nje wonke umntu ufuna afane nawe. Iindonga zekhaya zadilika yalivukuvuku okwestrap indlu katata kungenxa yeengane zakho. Uligqwirhe lonwatyiswa ligazi neenyembezi zabantu. Apho ufika khona uyachitha. Ubudlelwane obuhle babantu uyabhidliza yazi uyadika. Inzala yakhe igqwaliselekile nje kungenxa yokungcola kwakho. Abantakwethu abakrelekrele bephambana njengoku ngumona wakho. Unyoka esisimumu esingakwazi noshukuma ebolekla bhedi kungenxa yenkohlakalo yakho. Ubomi bakho bomile bomile abunantshukumo. Uphilela nje ukhalisa abantu. Impumelelo yakho lihlwili labanye abantu. Apho uvela khona kutshona kwelanga uveza nje ubumnyama. Efile nje uyihlobo umthanda kungenxa yakho. Engakufuni nje udadewenu uzikhusela kuwe nobumdaka bakho. Gqorhandini elikhaliswa impumelelo yabanye abantu. Uyawufuntshwenyila unandawo nasesogweni umdala uza kungcungcuthekisa ungafi ungachazanga izono zakho. Uwedwa unabani phofu ibingubani ebenozisondeza kuyo sisikhohlakalo sathana ubuqu gqwirhandini elingumthakathi.